Danga adiak-adiak kini katokan, ayam kuriak rambayan tadi, iko manjelo masuak padi. Ambiak tampuruang mambari makan, dalam daerah limo kaum. Kok dapek karambia puyuah diak, den tanam di batang. Babuah labek pado batang. Kok dapek kasiah nan sungguah diak, den buang dari patang. Satapak haram ka bacarai. Ondeh, Tuan Rajo nan Panjang. Kalau baitu kato Tuan, iyo pulo kato urang. Usah bisa-bisa di masa itu. Bisa-bisa lah kaki. Adiak denai sabananyo tu. Usah den lalai adiak banyak. Kandak adiak tigo di nambah marompak nang dulu badan. Kok mati bana ayah, denai ado baganti. Kok dapek kito basandiang, baralah ka sanang dulu. Kalau baitu kato Tuan, indak ka sanang kalau mati. Indak sajo dikiro-kiro, ado di dunia baleh-baleh. Utang apo bayia, utang apo bayia. Adiak denai sabananyo. Agak kato kalau mangecek diak. Urang di dunia banyak karamaik, awak nan ketek basabatang. Tapi sabatang pun baitu, dek nenek batulang labak, dikatokan urang batulang labak. Sabana pareh kito sabai. Sadangkan ayah Pardano Sati lai mati tasinduang di tangan den. Kau nan bunuah kau. Ah! Susah nak mangatokan, kau tak jadi bini bagai. Mandanga kato bahagia, sanang rasonyo dalam hati. Sajuak rasonyo dalam hati. Kini baitu molah jadi, molah kito.